Үтүө күнүнэн. Оттон бу тыа хаһаайыстыбатын хайдыытын туһунан сокуон барылыгар этиилэри киллэрэр буоллаххыттан биһиги Саха агропродукт кооператив бу республиканскай кооперация систиэмэтигэр үлэ-хамсыһыы дьарбыт быһыытынан бу сокуоҥҥа оттон ити 13 статья 14 статьяҕа киирбитин быһыытынан бу барылга урукку көрүүлэртэн уратыта диэн киирдэ бу заготовительнай хыана диэн уонна ити эдиинэй заготовителлэр диэти өйдөбүлү холобура билигин араастаан өйдөбүллэр бааллар эдиинэй заготовителлэрин өҥүө бу тутуу бары хоҕутуохха барыахтаах диэн Огонон ити өйдөбүлгэ киирдэххэ билигин итиннэ ханнык баарар көрүҥ оо буоллун, акционное общество буоллун бу хоҕутуопканы оҥоруон сөптөөх. Ол гынан баран бу тутуллар сыананы контроллуурга уонна ону сөптөөхтүк бу оҥорон таһаарыыны, переработканы, ону батарыыны биир систиэмэҕэ киллэрээри кооперация систиэмэтин быһыытынан киллэриигэ ити этии киирдэ. Ити российскай тыа хаһаайыстыбатын кооперациятын сокуонугар сөп түбэһиннэрэн уонна биһиги Хахабыт сиригэр уһулуччу өттөн билэҕит, сүүрбэттэн тахха сыллаахха биһиги улахан хопхуостарбыт ыһылланнар, үллээбэх буоланнар билигин мелкотоварнай производствоҕа үллэ-хамсыы олоробут. Ол курдук биһиги оҥорон таһаарар продукциябыт үүккэ буоллун, эккэ буоллун 50 тахха бырыһыана личное подсобное хаһаайыстыбалар оҥоро олороллор. Ол өтөр бу көҥҥө кооперация систиэмэтэ киирбэтэҕинэ, бу биһиги ырыынак условиятыгар үлэлиирбит быһыытынан хоҕотуопка диэн бу оҥорон таһааччыны кытары кини оҥорон таһаарбыт продукциятын үүтүн, этин, балыгын кини көстөр ороскуоттарын, ону таһынан рентабельнай таһымҥа таххан барыстаахтык үлэлиир сыанатын сыанатыгар тутар гына систиэмэни оҥоруохтаахпыт диэн. Ол ити, ити ыалтан бу сокуон барылын 13 ыстатыйатыгар ити чуоккайдык ыйылла сылдьар. Ону таһынан бу батарыы систиэмэтигэр кооперация нөҥүө ол эбэтэр оҥорон таһаарааччы переработчик атланар сыананы бэйэлэрэ хонтуруоллуулларын курдук уонна ону тутуһалларын курдук бу биһиги ызбыыттыыр тэрилтэлэр, ол это батарар тэрилтэлэр бу уурар куруккаларбытын, бырыһыаннарбытын регулировканан ырыынак систиэмэтигэр биһиги тыа хаһаайыстыбатын продукциятын оҥорооччулар конкурентоспособнай сыанаҕа тахалларын курдук уонна качество боппуруостарыгар билигин билэҕит элбэх регламент үүккэ тахан турар, эккэ тахан турар уонна бу Таможенный союз ирдэбиллэригэр хөп түбэһиннэрэн бу сокуоҥҥа тустаах ыстатыйа ыйар. Онон итини биһиги сэргиибит. Уонна оттон манна таарыйа этиэхпин баҕарабын биһиги мин бэйэм аграрнай партия чилиэнин буоларын быһыытынан биһиги аграрнай партия өттүттэн эмиэ бэйэбит көрүүлэрбитин бу сокуоҥҥа этиилэрбитин аныгыскы бу политическай эбиэппитигэр бигэргэтэммит киллэриэхтээхпит. Уонна оттон Этиэм этэ, биһиги билигин ырыынак условиятыгар үлэлиирбит быһыытынан, биһиги оҥорон таһаарар продукциябыт үчүгэй сыанаҕа батан, онно сөптөөх судаарыстыба көмөтө киирэн бэриллэрин бу сокуон мэктиэлиир диэн. Ол эбэтэр манна биһиги логистическай центрдар тутууларыгар бу кооперативнай ырыынактар, тыа хаһаайыстыбатын ырыынактара тутуллалларыгар аныгы ирдэбилгэ эппиэттиир гына үлэлииллэригэр манна господдержка бэриллибэт көрүллүбэт буоллаҕына бу ыарахаттардаах диэн отон биһиги үллээн кэлбит үлэбит ону көрдөрдө онон бу сокуон киириитигэр бу чааска ити соҕотуопка өттүгэр батарея өттүгэр уонна хонтуруол өттүгэр сөптөөх ыстатыйалар киирбиттэр диэтимин бэйэм көрүүбүн этэбин.